Tawa kayak ngerti aja. Tapi tadi kok saya ada dengar suara kayak gini loh. Saya ada dengar suara kayak gini. Itu siapa ya? Atta Halilintar pergoki karyawan tidur sampai mendengkur ketika nonton bioskop. Atta Halilintar baru saja bertemu keluarga besar Gen Halilintar setelah hadir di perayaan gender reveal Baby An No. 2. Kedatangan Gen Halilintar membuat Atta tampak bahagia ketika menikmati momen bersama. Salah satunya adalah ketika menonton film di bioskop dengan Gen Halilintar beserta karyawannya. Namun hal aneh terjadi setelah Atta merasa ada suara yang tak biasa ia dengar ketika ada di dalam bioskop. Suara yang berasal dari dengkuran karyawan membuat Atta Halilintar penasaran. Atta sempat menunjuk salah satu karyawannya yang tertidur pulas ketika film bioskop diputar. "Saya tadi dengar suara kayak, saya kayak dengar suara kayak gini," ucap Atta Halilintar dalam tayangan YouTube Rabu, tanggal 8 Juni tahun 2023. Suami dari Aurel Hermansyah tersebut sempat menirukan suara mendengkur dari karyawannya saat di dalam bioskop. Rasa malu sempat dirasakan asisten pribadi Atta Halilintar yang sudah terpergok oleh majikannya sendiri ketika nyenyak tidur di bioskop. "Jangan-jangan di film Spiderman ada yang lagi tidur di situ, tiba-tiba kok ngorok," lanjut Atta Halilintar yang menggoda karyawannya. Salah satu karyawan Atta sempat tertunduk malu dan tersenyum setelah kebenaran itu dibongkar di depan banyak orang termasuk anggota keluarga Gen Halilintar. Asisten pribadi Atta mengaku lelah sehingga ia terpaksa tidur di dalam bioskop ketika diajak nonton film Spiderman dengan keluarga Gen Halilintar. Atta tak pernah mempermasalahkan jam tidur asistennya, ia hanya penasaran dengan suara dengkuran dari karyawannya itu hingga terdengar oleh seluruh karyawan-karyawan yang lain. Akibat ulahnya tersebut, asisten pribadi Atta sempat jadi bahan lelucon setelah keluar dari ruang bioskop hingga di perjalanan pulang.